Siasa mwanya Meru ibaciumiritie kumeneria bunene abunge bonthe ba Meru nyuma ya gwikira kirore riendekithia ria rwaria rwa kweberia Rigathi Gachagua gitine, bakiuga nindi ibaremi kurungamira akari. Nibethirite bakiongela Rais Ruto arithira nindi atumaira mutaratara wa kugania na gutongeria rutere rwa Kirimara. Nindi nibendekithitie gutuika Gachagua akethira akiebela kwa baria babati kujukia kanya kawe ni Anne Waiguru kana Gladys Wanga. Mutugi Kare no twambirie cio. Nyuma ya igoro kumbuka, abunge ba kaunti ya Meru bonthe ni bekirite irore biao kiri kugwata mbaru muswanda jwa kweberia munini wa mutongeria wa mugongo Rigathi Gachagua obisine. Nandi akiaria mwerekeri wa Jomo Kenyatta Foundation Peter Mutuma Karembe na muthuji wa siasa Oscar Mutugi, bariuga abunge ba mbere ma ni baremi ni ngugi iria bathuriri mbunge ya ukaria mukari bari na itumi bibi. Berwa bongere tax ya fuel levy kuma 8% bagaitithia almost 16% to 32%. Linda Mama program ikumenyera mami uria, ikumenyera kaana karia gatakinya miaka 5. Already bau bukwirwe 10 uju bwitaja bendera kana wildebeest. Uti muntu wendaa kuuria kiuria. Kwina a lot of unrest ntere cia Mbeti, icho icho ikuroragi antu ntere cia Murera na aria Igembe Central, na mpithukiro cia kuiyirwa ng'ombe bordene ya Isiolo na Igembe North ni yete a common occurrence. Emotion iriku mubunge wa Igembe North aikitie ndene ya parliament mbere eza gusaina impeachment motion ya deputy president? Ni motion iriku mubunge wa Central Imenti aikitie ndene ya bunge kutetera makarika jaria jario ja kwaga ukaria gatigati ka border ya Meru na Tharaka Nithi mbere ya saina motion? Mujumbe wa South Imenti, kiumia kimwe kiathira, o ruo riu barara Gachagua, na areterwa mbeca inyingi na mirandi imingi mono. But nontu bwa iruma ria gichiko kimwe Esau, kwendia urikithathi bwaku, igu tukwona uchainite aria mbere ma utiguqualify kwithirwa wi mutongeria umwega, ikaba uringi mwira arege kwija South Imenti kureta biria araretete. Iturene kirima. Akiuga akethe mustari jwa mbere kuria guchaina muswanda juya. But kirima mbuga, itikia kirima at your own peril, kana itikia kirima at your own risk. Nontu utiu atiumba kuuga. Nawe musiasa Edwin Kiongozi ariuria abunge ba Meru Gachagua akeja kweberwa obisine. Giti giki tukambia kwigua anga gitianga na muntu ona, anga gitianga na ba Gladys Wanga, gitewe giti kiu kwa Gachagua gutina option, akaana ikinenkerwa Professor Kithure Kindiki. Karembe nawe naregene na miario ya musiasa Edwin Kiongozi, akiuga Gachagua akebirwa obisine, ariuga buria bumbika gukarika ni giti giki kiumba kujukwa ni ngabana Anne Waiguru kana Gladys Wanga. Na mbwira aria bwitite bukiethe i Kindiki ukanenkerwa giti, kana bwitite muntu wenu ukanenkerwa giti. Giti kiomba gwita na Waiguru, kana kigeta na Wanga. Na ara uria Western. Nandi bo gwika weruni, Karembe aruga rwari rwa kuuga CS Kithure Kindiki akanenkerwa giti kia DP Gachagua oneberwa obisine, na kwithira muswanda juju gwati mbaru ni baingi ba bunge ba kuuma ja Kirimara, na jukamati ni mubunge wa kuuma ntere cia Ikamba. Karembe aruga no karaisi agutumira njira ya kuthangarania matura ja Kirimara na Ikamba, ategete siasa ciawe cia mwaka jwa 2027. Uria upurite kandi ciawe, thirikari bugatigwa mataene, burege gukethania na Ikamba, burege gukethania na Ikuu, burege gukethania na Meru, na antu bau baringaniria amwe bakereja mugambo jumwe. Ruto wengwa na kumigwenya bubwega, antu bau bakeja Ikamba, bakeja Meru, na bakeja Ikuu amwe, no bathure president. Oscar ariuga nabo abunge ba Meru bagikira irore muswanda juju, baturitie akari baria babatumite mbunge mauge jao, na nkuruki akiuga abunge baa batina murungamo jwao, bethagirwa bakina rwimbo ruria rukwinwa ni mutongeria wa mugongo. Ni wananchi bariku members of parliament bara consultite kenda bamenya kethira mwananchi uria ubatumite kuba represent at the National Assembly, i rwaria ruriku kana ni input iriku araritite. Abunge betu kabagite stand kana musimamo, bena mood iria tumba gwita i self preservation. Self preservation ni interest ciao bakumakira. Muthiene kiongozi ariuga woritue, Rais Ruto na munini wawe bakara nthi bagacwira ntaira mathina jao. Indi akiuga gukeja gutwika Gachagua akeberwa obisine, wa kwewa giti giki ni CS Kindiki. Indi akimuuria atigire ni bakwandikanira MOU na Rais Ruto. William Ruto bakare nthi na Rigathi Gachagua, bamenye mathina jao, bagwatanire, benderee gwita ngugi. Mheshimiwa, nkwire Waziri Kithure Kindiki, umuchore okwa mono na ngusapota mono, indi menyera mono. Niki? Kinya ethira uri muchore o William Ruto, giti giki kia Deputy President, kethira kwa Gachagua akaana, igite gi Kithure Kindiki, indi nagwa Kithure Kindiki, bwandikanire na President William Ruto, buthithie coalition, bwandikanire. Bwarega kuthithia MOU, bukara nthi na ajumbe ba, bukara nthi na ugwe Waziri Kindiki bwandikanire na William Ruto, kinya ugwe utithira wi safe. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.